Pertanyaan berikutnya yang ingin didengarkan oleh masyarakat kamoe, Abi, ya, tentang sanksi sosial. Sanksi sosial. Bagaimanakah hukumnya memberikan sanksi sosial, misalnya sie karéng terhadap suatu pelanggaran sosial dalam hukum masyarakat, dalam kehidupan masyarakat. Nah, ureueng hidrop karena bubu-bubu lé, ya, sie karéng, drop sie karéng. Nyoe pakriban penjelasan tadi, ya. Karena kamoe galak that tadi ureueng karéng, pulang pri. Mohon Abi, ya, pencerahannya. Lagèe pertanyaan bak ujong ôk undung. Jadi, nyoe nyang salah, meu'ah rayeuk. Bak masalah sie-sie kaméng, ru darah, gantoe ngon darah kaméng. Meunurot, darah ru, nyang le ru, di darah kubu. Meunan-meunan lah. Artinya, jameun dilèe bak masa nèk-nèk tanyoe, na nyang geukheun huköm adat. Na dalam kitab, ireumpok ureueng peubuet keusalahan, apapun beuntuk keusalahan nyang hana mungken taranjikan. Karena laén daerah, laén adat, laén keujadian, laén tindakan. Sabab adat nyan geupulang di ateueh keuadaan daerah. Ha. Dumpu-dumpu meunan, nyan ureueng jameun. Tapi adat nyang bertentangan dengan ketentuan huköm syar'i, nyoe jeuet. Adat nyang sesuai dengan huköm syariat, artinya hana iteubiet di luwa kaedah, peue ni, huköm fiqah ataupun huköm syariat, huköm Allah. Meunyoe adat hana iteubiet, hana meunentang, silahkan. Tapi meunyoe ka meunentang, nyoe han jeuet. Maka pertanyaan bunoe, ék jeuet untuk tabri hukuman sanksi adat berupa sosial. Geukheun sosial mungkin lagèe haba bunoe, kaméng-kaméng gob tagoe di meulasah pajoh ramé-ramé. Nyan makna sosial, pajoh bu ramé-ramé di ateueh khanduri pri. Ha, nyan alat ateueh tho. Ateueh ureueng po kaméng. Hai kadang teuh meunoe. Ha, kaméng bak ureueng agam, alat bak ureueng inong, leungong bak yah tuan. Ha, kadang meunan, hana kadang masa bak laén-laén daerah ke. Ata nyan teungku ka lheueh geucuba geuli. Pakon geuli? Tak ada dalam izin agama takzir dengan uang. Tak boleh. Ipudrop ureueng juga mangat tapeugah meunoe ju ipudrop. Nyan sie kaméng sibak drop, laén si katan, katan khanduri ka ipudrop nyoe. Ni hana tasie malam nyan sitan ju. Ha, hana meurumpok intai itu, hana meurumpok tak hana meurumpok cilok lincah, hana khanduri tabai ipudrop. Ka keupajoh teuinan ju malam nyan. Soe nyang tateumai? Nyan teungku teraniaya. Ma awak nyan kai kumalée gampông tanyoe, putra ka malée that. Hai jak peugöt meungam gampông kamoe. Mai kah ka peugöt meungam gampông kamoe, hana rumpok keuh. Ya, nggu. Sabab deh kubé buet kamoe tuka-tuka judul. Ha, kai bagi-bagi malam. Na keusanjangan nyoe, keusanjangan jih nyang taneuk peugah, sanksi denda dengan uang tak boleh. Takzir. Takzir nyan putra, denda yang bukan had, nyan geukheun takzir. Nyang geukheun dengan had, orang berzina, tergantung siapa yang berzina. Meunyo tapeugah nyan pelanggaran lam gampông. Tapi nyan teuka ku, até kudeungoe bah sie kaméng, siji hana laén. Putra jih, nyoe masalah, nyoe masalah, masalah pudrop. Nyan sie kaméng. Tapi meunyoe masalah dawa, ai deh iblang ngon apa-apa ié nyan hana teuh tapi. Ha, meunyoe ureuëng jameun na lom. Ureuëng meulhö ro darah. Nyan sie kubeue meulasa. Bak soe geuyue sie bak ureuëng salah. Keupeue? Ngat sah geuundang ureuëng uroe geupeudamé. Hana reuncana pajoh sie kubeue ngon. Tapi tujuan jih jelas hanya untuk meleraikan. Karena treb bak masalah sidang nyan. Tapi meunyoe denda dengan tujuan peugleh gampông, man ék gleh gampông ngon sie kaméng. Sama gampông. Nyan meunyoe teukeudi le ureuëng hana meurumpok sie kaméng nyan karu lom, meutamah brat kuto gampông. Itu meunan ureuëng saboh umpang nyang droe kée pajoh sie kaméng ka. Beuraya masalah, ngoe ka meutupat ju. Man jeuet puhan denda ngon péng ngon jeuet. Lakée péng, ha, 20 juta, lakée péng 15 juta, ha, untuk dana peukheun tôb malée gampông. Nyan hana muphom lôn, kupeugah lé hana muphom na, si hana kudeungoe droe tôb malée gampông. Kiban ka tôb malée gampông ngon péng 15 juta. Andai kata 15 juta nyan geubagi rata rumoh ureuëng mandum, ka jeuet. Teutapi 15 juta nyan teutap brek that dudoe gadôh lawa cit. Leubeh malée gampông. Nyan soe tôb. Ah, watée ka abéh péng nyan lom. Maka nyang gét, teungku, nyang gét, jawabannya untuk taneuk peugah masalah sanksi sosial nyoe. Artinya, cobalah yang bermanfaat, yang tidak ada terjadi fitnah dan dendam. Tujuan daripada tapeuhôi meulasah, tapeuduek, tapeulaku kiban nyang mungkin nyang sesuai dengan syariat, siata ka lagée nyan, maka intinya untuk islah, bukan untuk menambah-nambah masalah. Tajak duek rapat geutanyoe susah gob han geubi duek. Tapi taduek rapat geutanyoe reuncana taneuk peugah islah. Lillahi ta'ala reuncana taduek taneuk peudamé ureuëng masalah, Allah geumeujanji dalam Al-Quran, "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Siapa yang duduk membicarakan, inti masalah yang dibicarakan ada tiga dalam Al-Quran. Sadakah, mengajak orang untuk bersedekah, taduek rapat ramé-ramé tameusapat lagée nyoe. Peue tujuan? Taneuk galang donasi, taneuk peusapat péng. Ho tamé péng nyan? Na aneuk yatim ipat malam baroe, itôh ujeuen, iéh lam rumoh tiré. Tapeusapat péng malam nyoe, dub nyang meurumpok singoh tapeudam rumoh jih. Tameusapat ramé-ramé, mé péng bacut-bacut sapo. Nyan rôh dalam nyang neupeugah lam Quran, amara bisadakah. Au ma'rufin, pakat ureuëng untuk ibadat. Au islahin bainan nas, mendamaikan orang yang sedang dalam pertikaian. Taduek nyan lillahi ta'ala. Allah neujaweueb, "Fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Meunyoe teukeudi hana kamita nan keu bak sabe keudroe-droe keuh, hana kalakée pujoe-pujoe lé manusia, lillahi ta'ala kapeugah ata nyan, singoh uroe kiamat ajran 'azima. Kon lôn meujanji, teutapi Allah ka lheueh neupeugah lam Quran. Maka di saat na kejadian dalam gampông, terjadi kesalahan macam-macam lah. Hai syara meutuah, nyang geuyue bak geutanyoe kan. Nyoe solusi. Ha, sabab nyoe itamong lam bah muzakarah pengajian umum. Lheueh tapeugah jeuet ngon han, oleh nyan beuna solusi lah biu. Meunyoe teukeudi solusi nyang taneuk peugah, meunyoe jeuet tapeugah, tapi nyoe neutimang-timang lom. Makna jih, andai kata meunoe keujadian nyan peue solusinya? Solusi nyang ka lheueh geujaweueb lé Imam Syafi'i. Imam Syafi'i neudeungoe bak ureuëng-ureuëng awai. Lé ureuëng awai nyan geudeungoe lom bak ureuëng leubeh awai bak nyan. Peue neupeugah lé gobnyan? Jangan engkau benci kepada orang yang berbuat maksiat, tapi bencilah kepada maksiat yang dia kerjakan. Sayangi kepada pendosa, jangan engkau benci kepada mereka. Pakon geuyue sayang keu ureuëng nyang ka lheueh geupeubuet desya? Dikarenakan dia itu manusia yang terzalimi di atas kejahatan syaitan dan tidak sanggup melawan hawa nafsu. Tugaih geutanyoe ramé-ramé, geuyue lindungi ureuëng nyang ka salah nyoe. Geuyue cok, geuyue rhueng, geuyue jak jeumput di ateueh gobnyan ka rhot dalam buet salah. Hana soe lé arahkan gobnyan. Nyoe dubnoe ramé tanyoe. Ci musyawarah syara meutuah, jak cok syara tanyoe nyan, bina gobnyan beugöt. Sayangi kepada para pendosa. Kenapa? Karena Allah memerintahkan kepada hamba yang berbuat salah untuk bertobat. Kiban cara tanyoe lam gampông han tapeumeu'ah, Allah Taala geuyue tobat. Nyoe hireuen teutunggu. Sedangkan awak teupeugah taubat, hai taubat, taubat laju, denda, denda laju. Meunyoe denda, Teungku, denda dalam agama, meunyoe ureuëng meuzina gohlom pernah geumeunikah, maka seupôt 100 goe sapo. Meunyoe teukeudi ureuëng ka lheueh geumeunikah deungon nikah nyang sah, tapi geumeuzina cit, maka dirajamkan. Hana denda nyang bermacam-macam. Na jameun tadeungoe dalam sejarah, tangieng pih hana, nyan sejarah. Ilôn pih na lôn baca. Meunyoe teukeudi lam gampông na awak meucewek. Meunyoe imeucewek, sabe-sabe gampông sie kubeue. Nyan jiteupeue lé ureuëng ramé-ramé awak nyan ka imeucewek, saboh nèk. Sapa rumoh, artinya saboh gampông. Nyan huköm sie kubeue. Meunyoe teukeudi dara barô i gampông nyoe, cewek i gampông nyoe, cowok i gampông jih, nyan geukalon keuadaan. Sebagai ganjaran adat, ngat bék teujadi lé ukeue. Jameun sie kubeue sie kaméng nyan susah, tapi jeuet keu peuraturan. Sekali cuman keujadian. Nyan awai baroe jih, lôn pih hana lôn ngieng, nyan seujarah jameun. Man meunyoe lawét nyoe Teungku meurumpok awak meucewek, meurumpok awak peugöt meungab lam gampông, tayue sie kaméng jih, jih roh baju. Lam singoh ku ya lom. Ulo jih tuke kaméng. Kadang sinai peumoh kaméng nyang masa goe. Tinggai cok lawa sie laju. Hana selesai nyan kan huköm. Bahkan, meunyoe andaikan tan tajak cok kaméng bak gob dengan alasan untuk tôb malée gampông, tapi ureuëng po kaméng hana dibri idin, terzalimi jih, nyan tanyoe pajoh sie kaméng nyan han tham, merampas kita. Sabab hana geubri huköm, hana geuyue lom, gohlom na catatan nyang tareumpok. Meunyoe meureumpok awak meuzina lam gampông, nyan di ateueh awak meuzina nyan sie kaméng. Insya Allah, deungon uroe kiamat tamong syeuruga. Na matan kitab na. Seb ngon sie kaméng jih meulasak, pajoh baju-baju sapo, nyang meureumpok kuah, ubé raya dawa. Hana meureumpok sawo, nyan ka payah sie kaméng keu gobnyan lom. Hana geuyue, nyang hana geuyue han jeuet peujeuet-peujeuet. Ilôn Teungku nyoe meunoe, droeneuh ureuëng gampông, lôn ureuëng gampông. Kita ini bukan orang kota. Kita orang desa, kita orang kampung. Tetapi semoga kita tidak jadi kampungan. Bék ngingi. Ureuëng gampông jeuet, tapi bék kampungan. Nyan kampungan nyan meuKTP tan. Meunan lah kira-kira. Ilôn lôn kalon di Jeunieb di gampông lôn. Di gampông lôn, bunoe bak duek-duek, bunoe bak balai desa, na gurée tanyoe, sidroe geupike geutanyoe, geupeugah, ilôn awai sering lôn jak-jak u Jeunieb. Lôn tanyong ilôn ho neujak u Jeunieb, ulôn teungoh. Ulôn teungoh, hana lôn peugah-peugah sapeue. Bak soe neujak lôn tanyong. Bak Teungku Imum Do. Geutanyong lé gobnyan bak lôn, "Nan turi deungon Teungku Imum Do?" Lôn turi. "Pakon nan turi Teungku Imum Do?" "Meulasah nyang geuéh-éh Teungku Imum Do, rumoh lôn dikeue meulasah nyan." "Oh, Teungku, nyan lôn teungoh cit, lôn teungoh. Nyang lôn peugah nyoe Teungku Imum Do nyoe. Allahummaghfir lahu warhamhu." Lôn bak gobnyan nyang lôn rumpok ngieng. I gampông lôn di Lueng Teungoh di Jeunieb. Sampai deungon uroe nyoe, tapi na nyang ka gadôh. Watée masa manyak-manyak lôn, lheueh keumukoh i blang ka seuleusai keumukoh mandum, ka lheueh keumukoh, ka lheueh lheueh padi-padi, ka lheueh geuboh jeukeut, cok jeukeut, ka geumé u meulasah, nyang taneuk peugah, singoh bagi jeukeut. Ataupun ka geupeugét pengumuman di meulasah. Insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue geubri lé Allah, tanyoe akan tabagi zakat sesuai deungon seuneh nyang na bak geutanyoe, uroe pulan. Cuman di ateueh masalah nyan, sebagaimana biasa, adat yang sesuai dengan perintah Allah, geuyue syukur nikmat bak geutanyoe, adat karena geupeugét dari nek geutanyoe hingga trok bak geutanyoe, yang sesuai dengan hukum agama, watée meurumpok nikmat tanyoe geuyue syukuri nikmat di Allah. Neutulông peugét khanduri bacut sapo, neumé keunoe u meulasah, lheueh tapajoh khanduri, tasamadiah, tajok seudeukah ala kadar keu aneuk yatim piatu nyang na dalam gampông, insya Allah singoh tanyoe ka tabagi jeukeut. Beudôh ureuëng gampông lôn peugét khanduri bacut-bacut sapo, peue nyang na mudah mé lam meulasah. Singkat cerita, lheueh pajoh khanduri samadiah, neubeudôh Teungku Imum lôn geumat mi i meulasah. Peue teuma geupeugah watée geumat mi nyan? Insya Allah, tanyoe singoh kan ka pakat tabagi jeukeut. Pakat geukheun lé ureuëng. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, lôn hana lôn tem dong dalam ureuëng bagi jeukeut singoh. Artinya, lôn hana lôn tem dong bak amel. Andai kata ureuëng droeneuh nyang na neumu'ue nyang ka neujok jeukeut keunoe meulasah, Malam nyoe hana neumeumeu'ah-meu'ah, meunyoe teukeudi hana meumeu'ah-meu'ah seucara zahiriah dan beutrok bak até adak jeuet tameumeu'ah-meu'ah, seulama geutanyoe ta-useuha lam blang luwah tamita raseuki, tacari nikmat Allah, lôn han lôn tem dong bak posisi bagi jakeuet singoh. Pakon? Sabab na di antara jakeuet geutanyoe nyang hareuta tanyoe rumpok kon hareuem, syubhat. Horong syubhat, ie blang droeneuh iék lam blang lôn, ie blang lôn iék lam blang droeneuh, iék keudroe, gara-gara boco ateueng itibok lé tikôh, kon gara-gara taculok buloh. Meunyoe boco ateueng itibok lé tikôh, ureuëng nyoe geuboh baja. Eunteuk malam, ie baja geuh nyan ka ilôb lam blang tanyoe. Pakon? Na ateueng ruhueng, itibok lé linong, adakala ikab lé tikôh. Iteubiet keudroe ie blang nyoe lam blang jih. Nyan padé tanyoe rayeuk ngon ie baja gob. Nyan peue huköm? Pancuri. Pakon pancuri? Hareuta tanyoe meukongsi, tanyoe ka tacok ata hareuta gob. Oh, hana kucok ilôn, kareuna hana tacok geukheun pancuri. Meunyoe tatibok ateueng peurampok, ia teuh pancuri engku. Maka bak jak-jak u blang nyoe tanyoe na syubhat. Bak tameulampôh-meulampôh na syubhat. Na huköm dalam kitab, lam kitab fiqah. Bak rambot tanyoe cabeueng ilang lampôh gob, nyan wajéb bayeue sewa. Pakon bayeue sewa u lampôh gob? Peue salah bak rambot lôn payah kubayeue sewa keu jih? Kareuna hareuta tanyoe icok manfaat lam lampôh gob. Peue tra icok meugantung keudroe, peue tra na rugoe jih? Na rugoe jih. Ngon gara-gara cabeueng kayée tanyoe ka lam lampôh gob, ijih na rugoe. Peue tra rugoe? Ie lam lampôh gob ka icok lé bak rambot geutanyoe. Soe peugah pajan ka eu, horot iteubiet, ngon peue ka lhok, sehingga ka teupeue ikah, bak rambot lôn icu ie jih. Nyan bék bak lôn tanyong, neujak tanyong bak awak dinas pertanian. Meunyoe tajak bak dinas pertanian, tatanyong, "Hai, kiban cara boh baja nyoe idroe keuneuk boh baja rambot?" Meunyoe neuboh baja bak kayée, nyan neutulông catok bak ujong cabeueng. Neungieng pat iduek cabeueng ujong, nyan inan neucatok, inan neuboh. Pakon? Nyan ujong ukheue, berarti santeut ngon ujong cabeueng. Nyan ileumèe pertanian nyoe. Man thok beutôi tanyan, manyak awaknyan pih ata lam kitab icok. Bak kayée nyang na cabeueng, han ijak cabeueng, meunyoe hana ijak ukheue. Meunyoe cabeueng ka ijak, nyan awai ijak ukheue lé. Sabab tugaih ukheue, hue cabeueng. Nyan kayée tanyoe ka icok ie gob, payah lakée meu'ah, memang gadoh tameupiké, tameudawa lam gampông, pajan tameuridha-ridha. Kheun Teungku Imum lôn. Maka sambil tameuseulaweuet inoe tameumaáh-maáh. Nyoe na ie baja nyoe, ie baja jih dum seulama tapeuék-peuék ie tajak u blang tanyoe, beutameurida-rida. Meunyoe ka neumeutem-tem, insya Allah, singoh lé geutanyoe tabagi jakeuet. Bék na lé deundam antar seusama geutanyoe. Meunyoe seumpat, ie blang droeneuh ilée lam blang lôn, neukheun lé droeneuh, sampoe ngon kiamat hana kupeumeu'ah ie blang lôn ilée lam blang droeneuh. Berarti lôn sampoe ngon maté ku meunyoe na kupajoh asoe tanoh blang ku, nyan lôn kupajoh ata droeneuh. Geuyue meu'ah bék sampoe karu. Kareuna masalah tanyoe lam kubu, masalah tapeusapat lam donya. Uroe kiamat singoh, masalah tamé inoe teungku tapeusapat keudeh. Keusimpulan, inti huköm sosial, denda sosial, bentuk denda sanksi sosial berupa harta di atas orang yang telah berbuat salah dengan alasan peugleh gampông macam lah. Samak gampông ka meunoe ka meudeh. Nyang tadeungoe samak, cok tanoh, pasoe lam tima, cok ie lawok ngon tanoh, samak di gampông. Nyan nyang samak angku bai bangai. Kiban samak ngon sie kaméng. Nyan kan samak angku, meuleumah. Ha. Hanjeuet, ha? Ma meuteumé meunoe lom, buka ka nan ju. Ka lheueh tasie biya nyoe kiban cara. Na tasie kaméng kam tujoh boh. Seulama geutanyoe roh lam kawan peungurus nyan, na tasie kaméng ka meuteumé dua lhée boh. Ngon gara-gara keujadian salah-salah bunoe. Ék na payah bayeue, nyan na tanyong bak ureuëng po kaméng. Meunyoe yue bayeue, bayeue. Sabab nyan itu tarampas. Nak ikhlas awak po kaméng. Nyang kutanyong bak ureuëng droen tukang pajoh sie kaméng tu. Meusé kaméng droe ni cok meunan cara ikhlas. Ikhlas. Han, berarti han. Dan nyan kan khanuri neujôh, bukan meuteumé aneuk miet, dan kan siang kikah, ha. Oh, siang kikah meupeulami gulai ék. Meunan lah kira-kira. Terima kasih. إن الله وملائكته يصلون